68 senesi qaç kere şu, dört kere sürgün ettiler. Soñ 15 sutka qapattılar. Tek meni degil, bir-eki adamlarnı. A biz gruppa-gruppa edik. Olar vislât eteler, bizler qaytıp kelemiz. A 15, 12 mayda men açlıq ilân ettim, quru açlıq, suhoy golodovka. Adresim qoydım, vokzal. A soñ endi altıncı sutka keçkende, yedincige burulacaqta meni alıp, gece samolötqa qoyıp Taşkentke ciberdiler. Bese-belli, bek inatım, ne, işte, ondan soñ men razı olmay edim, ne içün meni aşalaylar, ne yaptım men bu ükümatqa? Mecbur aldım bir qışlavdan bir evde alma, Kurskiden. Anda vaqıtqacıq soñ meni sud yaptılar eki yılğa, vısılka iz Krıma. Men evde yoq edim, kelip qorantamnı çıqarğanlar, yoqtır. Ne olsa da barıp taptım, o Nijnegorsk rayonında anda bir köyniñ içine taşlağanlar, çetke, çölge. Bala, oğlum eki yaşına, yoq işte bir yaşına, on aylıqmı bir şey. Fevral. Soñ mart ayınıñ soñunda men kene evde yoq, bala hasta, men mında bolnitsağa keldim, şu arada kelip evin, endi qaytıp barsam, evde yoq, qoranda yoq. Soñ barıp keçten taptım poyezdden, endi alıp çıqaydılar Qırımdan, öyle oldı, böyle oldı, soñ Tamanğa keçtim, militsiyanen kelişip. Qaytıp keldik, kene endi Novoalekseyevkada küreş devam etti. Men dört yaşında vısılka olğanım, o balalarğa nete işte çevirsek, men üç yarım yaşında olğanda çıqardılar, oğlum bir yaşına 9 aylıq olğanda çıqardı, on aylıq işte. Soñ endi 79 senesi, oğlum edi 79, 74 ba beş yaşında edi, a qızım endi eki yaşında edi. Biz babanıñ nesin qurtlar sürgünligini.